Kersot Recho Rong Isi thurpak pen rong rup kachepangthir asai keklem pon. Osomar lo kacharli ahem ningkan keplengdet ta kapatangji kali habit asonsi pangramsu. MAC kilik along Dhansiri constituency pen songve pen karjapdunji aphan Aldrin Pator pen vote kehang amei kangni. Kare Rongpipi cancer keso kecholonglok ajok ahem asor Biren Singnar GB ahin pen nangrapvek tha pu kachiningri pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Methang arong kaike amata rong rup atovar heihui ingthirjir nangji pu penang an kethe keding atum mathaponsi, Bokajan block pen kachekoinot Karbi arong kethenei arong, Sot Recho arong along kethe keding atum japonsi, pini There niphai 20 arni adap porphai 6 apor pen rong isi chingrumsi rong arlo along kapangthir asai keklem pon. Bangso asai keklem along kesang apor ahut kesar muchot atum pen ephrang along Sot Recho arong aphan kangthirnei arong kapaman pon thekji lapen kachingthur amo kapaphrangdun thekji aphan musomar lapen ove kimi atum mesen atovar kejapon pemeji lapen la-an sose ardi kedo alam heihui bangso asai keklem pon along chethan chimum padopon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. West Karbi Anglong, Hamren Ward number 4, Tirkim arong along school ahem ningkan keplengdet ta nonpu anta patangpipedet ajok habit ingnam asonsi ingramsu. Pini Hamren apherangke abitung atum labangso school ahem along kahumri dam ahut hadak arong arat atum nangkethan nangkapachinidun atengke prapjin pen labangso school ahem nangpatang serak nangji pusi nangpachinidun. Lapen laso school ahem jongsi patang serak pulotangte school kacharli a-osomar atum akehelo an dam nangnelo pusi nangpachinidunthu. Lapen non amat nangpatang serak nangji pusi akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Vothatlangso MLA Rupsing Teron atum aphan kachiningripon. School along nelitum vang nangkok alamthe ke lapuson helo, je kedamtang ningkan 2012 aningkan pen pini 2022 anta labangso school ahem tangte ketang kali, non anta adim anta kangram thulo. Pi apotsi laso school tangtedet ma pusi nelitum rong asor je Tirkim, Langmet lapen Vodilar la-an a-osomar kapacharliji ahem si ladak nangsik pitanglo. Sitame laso nangsik pilo pu office ta non anta nangpetangtedet abangke nelitum la center sitame nelitum ining duklo. Lasi laso apotsi nelitum nening kangsamse si laso school mantu si nangpetangji ma pusi nelitum ke laso school kapetangji aphansi nelitum ke kaiketa chonghonglo, bonsita non an arni sita nangpetangte. Lake laso school ketangte ajoine ke la nelitum center hini kethom ba center phli pho angbong sitame nelitum akesung ke lahelo. Athe lo kacharli adim jongsi mesensi pulote monit konatsi lo kacharli nangji pu ma pulote isi school mesen nangji, laso school mesen nangji pu aphansi laso school model school sitame ladak laso school nangpanongsi ladak longlo sitame central scheme set pule non an laso school tangte puke kopusonlo ma pusi nelitum abangke nening duksi kachesong non an sitame ingtontedetlo. Kedamtang sitame labangso memorandum kepiji aphan itum dharna sita do-i puta chesiklo lapen laso memorandum kepidamji aphan itum procession sitame dam-etlo. Sitame non an sitame Karbi Anglong kachari a-CEM sitame akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame labangso a-scheme nangpatangji aphansi kadokave nelitum chiningrilo lapensi komantusi labangso kapatangji ma pu aphansi ansosi nelitum mane la jongsi patangtelang pulote nelitum chesongjilang pusi nelitum pulo. Sitame labangso school tangtetik pulote kopusonsi lo kacharliji tebok het nelitum konatsi kacharli athai kedo ma, je nelitum dak Tirkim pen isi alam Hamren damlo pute 16, 17 kilometer lapu-an osomar atum an thon nangji vani lapu-an akesung pulote ladak school dolo pulote nelitum Dak ke hem atum amat laso school along charli longpo. Jongsi laso school tangte pulote netum ansose si akesung dojilang pusi netum kadokave sitame netum ning duklo. Lasi laso ning duk alongsi nanglitum akethe keding Karbi Anglong kachari akethe keding atum aphan sita lasonsi netum choningrilo. Je labangso school jongsi tanglo pulote netum akejoi along pensi nanglitum aphan ta netum akero pi longpo pusi netum choningri padikrimlo. Jongsi lapen pining angbong ba moning sitame labangso school nangpatangte pulote netum ansose. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik nangtebok bom ajok, MAC kilik along karjap dunji abangphu atum rat along vote kechohang pangcheng bomlo. Lasonsi Dhansiri constituency along penta non kevangji MAC kilik along songve pen karjap dunji abangphu Eldrin Pator penta Daldali LP School pathu aklam along vote kechohang amei kangni pon. Bangso along Prodip Hanse pen mei chari ponsi, laso along aluhi aman pen MAC election kethur dunji abangphu Eldrin Pator lapen rong asar Ramesh Ronghang, Rajesh Hanse, Udal Dungdung, Jiten Ingleng, SGB lapen rat asai klembang kethe keding lapen rong arat atum chetongdun. Bangso along non kekhim bom local MAC mate EM Pradip Diphusa ningkan 15 an MAC mantanglo. Bonta Daldali havar lapen Dhansiri havar aphan thangnat kachingthur asai klempon pedetlo. Lasi non kevangji MAC kilik along rat atum neliphan nangcherap nangcheto pen nangpahaidun pulotangte laso havar aphan kachingthur asai klempi pon vekpo pusi Eldrin Pator pen lamjai pon. Thangnat ta kerap ave. Arleng thedum ta vangpon nangchak tangchot. Lapen nangpare kangchot. Vote nangchohang chot. Lapusonsi ladak vangbomlo nanglitum. Anani tame kesung pen chechak nangbomlo. Tovar cholangbomlo. Nanghaidedet. Hakadedet. Nanghaidedet. Chonlelet. Lapusonsi nangvanbomlo. Lasi non neli ove kimi pen sitame nanglitum aphan neli nangchepachini nangkok ke lapulo. Emena ladak Dordoli ahavar along lapen Dhansiri ahavar along ke ato kando kedo Karbi mate bibhinno jati kedo-an aphan sitame neliphan nanglitum laso bangso non MAC election kalakha pon adhu neliphan nanglang pon tha lapen nangpahai ponlo pulote labangso ahavar along ke neli mena si labangso development ke neli si vanpo. Lapen Lawan armu dada chingrum nangkok kethe keding prarthi hisabe, candidate hisabe lapen aklem angphar atum aphan ladak nelitum chepangrum nangkok ke. Atheke labangso arong along karjulong penang aningkan dolo. Labangso arong along mane Congress adhu pen lapen BJP sorkar adhu pen ta karjulong penang ajak dinglo. Sitame labangso arong along kadevelop pu anta theklonglelang. Lasi labangso arong arat aso aphan neli kachinghon pen ajok, neli mena jongjong pen ining kipung pen ajoksi labangso arong arat aphan neli kachelangji. Lapen atok ano do-an tame neli han pahailo pulote lapen along tin tame tovar pen kedanglok, me pen kedanglok, kadokave kedam kevang kesung katora labangso arong penang kesung dolo. Lasi labangso adim along neli kevang non kedobom Prodip Diphusa alangli ko-an ne labangso adim along, alongri along mate labangso non Dordoli Dhansiri ahavar along, Hanse arong along, mate dak Rongpi arong along sitame alangli thangnat ta kachelang ave. Laso apotsi neli je neli khei aphan kachinghon pulote neli mena jongjong pen ne arjap pen labangso arong arat aphan padevelop aphan ning hanglo. Lapen neli sitame independent pen sitame neli mena jongjong pen name thur pen charjappo lapen kengkam chiorpo, kethe keding sarpi sarpo lapen aklem angphar aphan sitame ne japponpo lapen pangriponpo, rat aphan ne chinghonponpo, ne mena akhei aphan lapen bibhinno jati atum aphan an sitame ne mena labangso arong ahavar along ke chelangponpo pusi neli ahin pen nanglitum aphan ta neli. Ilitum ningkan ko-an lo ne BJP sorkar aphan along ta dolo, Congress ta dolo. Sitame sorkar atum kaheno ave, BJP sorkar aphan langselet le. Sitame a candidate aphan itum langselet tanglo. Athe nelitum aphan ladak thang akeme, thang ason ke, development pu ahin ke nelitum theklong masi theklongle. Lapen nelitum along Dhansiri constituency la an keduk lo, an kesung lo, ajat lang non pirthe non ko-an lo ne nelitum lang jun mo ave, sang chom mo ave, ko-an kesung arong lo. Eson bak a development masi nelitum ke theklongle. Non ta nelitum langbung langlok si kejun nang. Lasi nelitum candidate aphan abangke ning oi. Nelitum CM sir aphan ning oi-e. Sitame netum ladak non anta kadokave rat atum ta chini. Prodip Dipusar je kosonlo pulote meyok ta chinine pusi ningjeji. CM sir komatlo pute vanglo ma, ephoi bak pute vangvelang pusi thakji. Athe dak nelitum aphan nangkelangle abangke chetheklong, nangkelangpo ahormu chetheklongle. Nangkachihumri council asor Team Karbi Anglong pu amen ke arjulongpiklo. Ta inut bak EM ta dak Dololi area, Dhansiri, Dololi area along nelitum aphan kecho move pen danglok, kejun move pen danglok, school boundary pen danglok, pirthe ajat ta nangkelangpo ahormu theklongle pinlang. Lasi pini nelitum, nanglitum eri hinga through pen nanglitum aphan nangthandun abangke, jongsi nelitum aphan nanglangle pulote nelitum ta candidate ke chiri nangkokpo. Chithik nangkokpo kimi. Lasi pini netum dak rat atum chingvailo, netum ta kimi candidate chitoidunji, lapen netum pahai vekji. Lasi Daldali havar pini arni anta kejun alang mesen ave, la-an chot ta kali tovar lapen klimsomar atum lo kacharli mesen a-school ahem anta ave. Non kekhimbom local MAC Prodip Diphusa vote kechohang ahut vangchot pen aphi an ke arje anta theklongledetlo. Lasi non kevangji MAC kilik ahut ke Dhansiri local MAC Prodip Diphusa aphan cherap chetodun thekthelo. Lasi laso havar arat aphan kanghon kangjinso thek abangphu alongsi cherap chetodunpo pusi Daldali havar pen nimarli atum pherangke athengno ningjepon. তথাপিও পিছত গৈ কি হয়, আমাৰ কোনো পৰিৱৰ্তনে নাহে। সেইবাবে আমি আমাৰ এজন প্ৰকৃততে ভাল মানুহক আমি আমাৰ ভোটটো এতিয়া নতুন যিহেতু বিধায়ক হ'ব আমাৰ আহিবলগীয়া ইলেকশ্যনত, তেওঁক আমি ভোট দি Kajinso thek, jinba rat aphan kachinghon thek. Alanglitum non vote nangchohang pen ba nangchipachini pen nelitum aphan abang, mo nangchelang nangpo, nangtini nangpo. সেইবাবে সেইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ ৰাইজসকলক যে আমি Daihori Gudam Singnar arong, lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo, Deithor Police Station adunghet along kedo, Daihori Gudam Singnar arong along rong asar Biren Singnar, GB mate Gaonbura achor Sangpi Kare Rongpipi cancer akeso achethok along kecholonglok ajok ningkan hini kethom an bak dolo. Lapen penang ansi setame chelangponlo, bonsitame chepame thekthedetlo pusi chethanpon. Lasi non abangke kesung thektiklo, doctor atum pen operation nangpo pusi than pachiniponlo. Bonsitame akhi adat mate tangka maha kavedet ajok keso aphan abang hemsi pachechak nangvaretlo pusi achor Biren Singnar GB pen chethanpon. Ning keme pen rapji pulotangte account number lake 7422010047680, IFSC code UTBIORRBAGB, phone number lake 8638332215, bangso along humri iknon. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.